Wel, mae'n sicr angen i ni trio cysylltu rwan y rheilffordd, ail-gysylltu'r rheilffordd rhwng Bangor a Gaernarfon. Mae Gogledd Cymru wedi cael ei wneud rwan un o'r llefydd mwyaf gorau yn y byd i ymweld â, felly mae'n amlwg mae'n angen buddsoddi rwan yn ein systema trafeidiaeth yma yn y Gogledd. O na, o blaen gysylltiad rhwng Bangor a Gaernarfon, ond yn yr 70au cyngar mi gath hwnna i gywyd i ffwrdd cysylltiad y rheilffordd rhwng Bangor a Gaernarfon. Felly dwi'n galw allan i Cyngor Gwynedd a Llywodraeth Cymru edrych eto ar y sefyllfa yma rhwng Bangor a Gaernarfon. Mae o'n reit rhwystredig gweld pobl wrth gwrs yn trafeilio ar draws Prydain ac y byd yma i Fangor, ond ddim yn gallu cysylltu ar y rheilffordd i Gaernarfon. O'na esiampl wrth gwrs y ddiweddar lle oedd y gwyl rhif 6 yn Portmeirion, lle pobl yn gorfod cael tacsi neu bws o Fangor ymlaen i Gaernarfon ac yn ffeindio bach allan anodd gysylltu efo Porthmadog a Penrhyndeudraeth. Yn ystod cyfnod etholiad, mi o'n wrth gwrs galw gan Llafur i fusoddi mewn metro yn y de, a mi gafon ni hefyd rhyw fath o efalla syniad i gael metro yn y Gogledd. Ond beth sy'n angen i sbio ar o ddifri ydy y problema sy'n yma yn y Gogledd Orllewin hefo cysylltiadau rheilffordd, a mae angen i edrych ar o ddifri o gysylltu Bangor a Gaernarfon ac ymellach ymlaen i Aberystwyth hytrach na rhyw metro. Wel, fel ydych chi'n gweld, mae'r traffig yma yn eithriadol o fawr, a wrth gwrs mae'r buddsoddiad yr ffordd osgoi Caernarfon yn dod ymlaen yn ystod blwyddyn nesaf sydd yn newyddion cyffrous i'r ardal, ond yn amlwg mae'r traffig o ran pwysau cerbyda yma yn eithriadol o fawr. Felly mae'n amlwg i ni bod angen cysylltiadau cryfach o ran trafeidiaeth cyhoeddus, sydd yn golygu bod ni'n gorfod cysylltu y rheilffordd rhwng Bangor a Gaernarfon ymellach wrth gwrs, a buddsoddi yn ein trafeidiaeth cyhoeddus sy'n hytrach na cael yr problema mawr sy'n yma efo'r traffig yn Gaernarfon.